ni caan tiang damnak an kan pe i atu caan thengte zongah Pathian bia thawngṭha i hrawm kho dingin caan ṭha caan sunglawi kan hmuhmi hi a sunglawi tuk hringhran Bawipa dawtnak thawng an si. Cucaah cun zei bantuk dirhmun i kan dir lio caan zongah hin nihin ni ah hin Christmas kan van pha i December thla kan van luh caah hin na ca le ka ca hin thawngṭha a um ko. Christmas nih an kan phurhmi thawngṭha hi a sunglawi ko dakaw, a lianngan ko dakaw timi thawngṭha hi nihin ah i ruah ṭhan hna usih law thazaang la ko hna usih tiah hika hmun hin ka van in sawmmi hna a si le. Cucaah cun nihin ni caan ah na thinlung ah thlacamnak te he zei bantuk nun retheihnak tangah a nungmi na si si ahcun thlacamnak te he Bawipa kha rak sawm ve law ti kan sawm i na nunnak ah awṭawmnak tangah na um a si si ahcun nihin ni caan zongah tu thu ni ka theihmi thawngṭha hin Bawipa ka nun hi a ka thar chuah khawh nak hnga ding ca thazaang a thar in kai lak khawh nak hnga ding ca na fanu hmurka hi a bia he nangmah nih ka nunnak ah thlaw chuah ko tiah thlacam bu te he tu chun caan ah thawngṭha hi rak ngai ve law tiah ka van in sawm. I na nunnak ah Bawipa thluachuah tampi a relmi na si a si si ahcun a ra laimi kum zongah Bawipa hinak in na, na thluachuah hi a rel thiammi nun le nangmah hi hawikomhnak nun ah thuk deuh in kar a hlangmi nun ka ngeih khawh nak hnga ding ca nihin chun i ka theihmi thawngṭha hi Bawipa nangmah nih thlaw ka chuah ko tiah Pathian na sawmnak ni le caan ah cang hram ko seh ti kha hika hmun hin ka biahram thawk ah van in sawm hna ka duhmi a si. Tuchun caan ah ni nih i ruahṭi dingin a tlang pungsan hin ka van i tar duhmi cu zeidang hi a si lai lo, Christmas thawngṭha ti kha a tlang van i tar ka duh ko. Christmas thawngṭha cu thawng Christmas thawngṭha timi a tlang ka van tarnak ah hin a tangah vai ah pathum in ka van langhter te lai i ka van chim te lai i ka van chim duhnak kha a pathum in ka van pathum in a tangah chet pathum in ka van chim te lai. I Bible ca kha hmun tam nawn ah ka rel lai i sina belte hika hmun ah a pakhatnak ah thazaang van i lak ding in Bible ca van rel ka duhmi cu hihi a si. Johan a ngan pathum a hme 16 le 17 nak zawn kha si. Hi Bible cang hi kan ngakchiat lio tein Sunday school kan kai in kan rak ci a cangmi kan rak kan rak bai hat dih cangmi khi si. Khuaruahhar ngai simi cu Sunday school in kan rak bai hat ni hi zeitluk i kan upat tik zong hin kan philh kho ti lo. Le cucaah cun ka ti tawn mi hna cu nan fale hi an ngakchiat lio bak ah hin Bible hi tampi bai hat ter hna u. Atu ah nangmah le nangmah zong kha na nunnak kha van i zoh law zeitluk in na upat hnu zong ah dawkaw na philh khawh ti lomi na thinlung na thinlung tlap ah ai ṭialmi cu kan ngakchiat lio te Bible kan bai hatmi kha si le cucaah cun ngakchiat lio i Bible kan bai hatmi kha a konglam a sullam kan i fian kan i fian theng lo zong ah hin tampi in ngakchia an thluak ah Pathian bia tampi an rawn khawh lio caan hin rak rawn rak rawn hna u law an upat tikah an nun nun an kan hruaitu a cang la timi hi cawnpiaknak kan kalnak tete zong ah hin nu le pa hi thazaang ka pek tawn hna i Johan dal thum cang 16 le cang 17 hi cu kan ngakchiat lio tein kan rak bai hat cangmi kha si. Le cucaah cun hi Bible cacang hi zumtu nangmah le keimah he hin ai hlat lo tiah ka ti, ai hlat lo. Kan thinlung tlap ah zumtu a simi Khrihfa a simi paohpaoh nih cun biakinn a kalmi paohpaoh le Sunday school a kaimi paohpaoh nih cun Johan dal thum cang 16 in cang 17 hi cu kan bai hat viar tiin ka ruat le asina belte khuaruahhar simi cu kan bai hat na tein a taktak ah hin kan nun han kan i nunpi kho bak lo, kan nun ah hin a nung lo. A bai hat lawng kan bai hat le kan nun ah hin a nung lo, kan thinlung ah a nung lo. Sina belte in nihin ni caan ah hin hika ah Pathian thawngṭha a rak i hrawmmi vialte nan nunnak ah si hram seh tiah nang zong na thlacamnak siseh law kanmah zong kan thlacamnak a simi cu kan rak theih le kan rak bai hat lawng si lo hin kan hna nih a rak theihmi lawng si lo kan nun hrimhrim ah hin hi Bible cacang hi kan nunter hna la ti kha tuzing caan ah ka van in sawm duhmi hna si. Kan a van i kan cang thum cang 16 nak ah cun zeitindah a ti ti si cun cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pe. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai tiah a ti. Hleiruknak hleiruknak tiang lawng kan rel tawn, hleisarihnak hi kan van tlolh tawn. Sinain hleisarihnak in nihin ni caan ah biapi tein van zoh ka duhmi a si. Hleisarihnak ah cun zeicahtiah Pathian nih a fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo, vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Atu i Cathiang kan relmi ah van char ka duhmi te cu a pakhatnak zawn te i van char ka duhmi cu Pathian nih vawlei ah a fapa Jesuh Khrih a run thlah hi nangmah le keimah biaceihtu dingah si loin na ti. Zei ding ca hlah si ti si cun nangmah le keimah a kan khamhtu dingah vawlei vawlei a simi kan nunnak hi vawlei pi hi ma cun nangmah le keimah zong tlak in a sermi minung kan si. Vawlei lei in ser, leidip in sermi kan si. Leidip ah nan kir ṭhan lai tiah Cathiang nih an kan ti bantukin vawlei a ti tikah hin atu kan umnak kan vawlei pi lawng hi a si lo dakaw, nangmah le keimah kan nunnak zong hi a si ti kha tu caan ah hin van thei chih hna usih law. Hi vulei a simi nangmah le keimah kan nunnak hin biaceih ding ah si lo a ti. Asinain belte in vulei i a rak rat cu hi nangmah le keimah a run thlah cu nangmah le keimah khamhtu ding ah a si tiah a ti. Cucaah cun tuchun ah Christmas thawngṭha a pakhatnak zawn te Jesuh Khrih kan hei hmuh dan a hmanthlak khi van thleng hna usih ti ka duhmi cu zei hla si ti si ahcun Jesuh Khrih kan hei hmuh dan hmanthlak khi biaceihtu le dan an kan tattu le kan zei kan ti la pakhat khat ruangah sual kan tuah ruangah ma cu khawh cun kan nunnak ah Bawipa nih kaltak ding nun an kan fialmi kan kaltak khawh lo ruangah khin dan an kan tattu ding rumro ah le sual an kan phawtu ding rumro ah le zei kan ti la khi da khi kan nunnak ah kan tuahmi thil sual ruangah thil ṭhalo in an kan lehrul lengmang tu dingah khin nihin ni an Jesuh Khrih khi hmu hna hlah cu kan hmuh dan a hmanthlak pi khi si hlah seh ti kha ka van in sawm. Nihin ah hin van hmu siu tiah na mitthlam ah na mitthlam ah na thinlung mitthlam ah Jesuh Khrih na hei hmuh tikah khin na hei cuanh tikah khin na suai dingmi le hmu ko tiah thazaang ka van in pek dingmi ka van in pek duhmi cu Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hi ka nun khamhtu dingah a rak ra. Hallelujah. Ka chungkhur khar khamhtu dingah a ra. Vawleipi khamhtu dingah a ra. Nihin ni caan ah kan rampi a buai bai i ralthawhnak tangah ralzam dirhmun in kan um i ralthawhnak tangah kan ummi hi hi lio caan ah hin Jesuh Khrih cu khamhtu dingah vawlei ah Pa Pathian nih a run thlah timi kha a thar in na thinlung mitthlam kan nunnak mitthlam ah khin run cuanter hna usih law Jesuh Khrih kan hei hmuh tikah khan biaceihtu le sual an kan phawtu lawngah khan si loin an kan phawtu ah khan si loin nangmah le keimah an kan bawmtu an kan khamhtu zungzal nunnak a kan petu ah khan kan mitthlam khin cuanter hna usih law cuticun Bawipa cu nangmah le keimah nih hin fuh panh ve hna usih ti kha nihin ni caan ah a pakhatnak ah van in sawm hna ka duhmi a si. Jesuh Khrih cu a voi hnihnak a rak rat tikah hin vulei ah second coming tiah kan van ti cathiang chung zong biathlam chung zong ah an kan ti bantuk hin a vanmi ralkap runrual hna he khan a rak ra ṭhan lai a ti. Cuti a rak rat ṭhan tik tu ah khin a voi hnihnak a rak rat ṭhan tik tu khi cu zei in dah a rat zei ti in dah a rak rat lai ti si ahcun khiti i pa nih vawlei i a run thlah tik Jesuh Khrih vawlei a voi hnihnak a run rat ṭhan tikah khin cun a mipum bak in vawlei a run lamh tikah khin cun biaceihtu ding a rak ra lai. Biaceihtu ding ah cu biaceihtu ding cu zei hlah si lai ti cun nihin ni ah kan chim lengmang mi thawngṭha vawlei ah Jesuh Khrih cu a rak rat tikah hin khamhtu ding ah a si. Hallelujah. Nangmah le keimah nunnak pek ding ah a si tiah kan chim lengmang mi thawngṭha hi na nunnak ah zeitluk in dah nang na cohlan ve? Nang zeitin dah nai nunpi ve? Hi thawngṭha nih hin na nun hi zeitluk in dah a sersiam ve le biatak chungah an luhpi timi bia ceih ding ah khin a voi hnihnak a rak rat ah khan a rak ra te lai. I cu a voi hnihnak a rat cu zeitik ah dah a si lai tiah khan kan i hal cio a si i prophet pawl zong nih a kenkip in an chim. Atu lio i Israel ral kong he pehtlai le bang ah khan cun khi tampi Pathian mi hman hna Pathian bia a chimmi hna minung tampi an bia chimmi ma cu khawh cun Bible lei a zoh a zohmi hna le a hlathlaimi hna nih an bia chimmi kha tampi nan van theih lai i cu chungah an timi pakhat cu zeidah a si ti si si ahcun Ezekiel chungah Ezekiel 38 chungah Kok le Makok ral kong a chim i khi Kok le Makok ral kong ah khin Kok ram cu zeithla si Makok cu zeidah a si tiah a chimmi i ram pawl khi atu i Israel a buainak ah hin an tling ko cang i amah belte tu cu pakhat an ngahmi cu zeidah a si ti si ahcun American nih hin hnu a chit tak lai ma chit tak lai lo ti khi si. Zeicahtiah Cathiang nih cun Israel pawl kha bawmhnak khoika hmanh ah an hmu lai lo. Nichuah nitlak chaklei thlanglei an zoh lai. Bawmhnak khoika hmanh ah an hmu ti lai lo. Anmah lawng an si cang la. Bawmtu ahohmanh an ngei lai lo. Cu lio caan theng te ah cun Messiah Jesuh Khrih kha an hei chawnh lai i thinlung dihlak in an auh lai i cu ahcun Jesuh Khrih nih a mi hna bawmh dingah a rak ra lai. Zion tlang ah a rak ra la ti kha Cathiang chungah kan hmuhmi a si. Le cucaah cun atu lio ah minung tampi nih Bible lei nih an van cuanhmi cu Zeitik ah dah i America nih hin hnu a chit tak lai maw a chit tak lai lo. Hnu a chit tak a si si ahcun Pathian bia bantukin Jesuh Khrih a voi hnihnak a rak ratnak hi a nai cang, a rak ra la tinak a si ko lai ti kha atu hi thlarau mit in an hei cuanh cuahmah lio a si. I cucu cu zei kan ti la khi i ṭhih pheih ti kha si loin atu lio i Pathian bia in Israel ral hi Israel kong hi dawkaw Jesuh Khrih a voi hnihnak a rak rat ṭhan lo rak rat ṭhan lo cu zei in dah kan tah ti si cun Israel mi pawl an cawlcangh dan le an ṭhut dir ning hin hei tah khi a si ko. Bible nih a kan tahter ning a tah ning bantukin hei tah khi a si ko. Le cu caah cun atu caan ah van chim ka duhmi cu nihin ni caan ah hin Christmas thawngṭha tiah kan ti tikah hin Jesuh Khrih hi a voi hnihnak vawlei i a rak rat ṭhan rih lo caah hin a voi hnihnak a rak rat ṭhan tik lawngah khin bia vawlei cu a bia a ceih te ding a si caah hin tuzing caan ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu hi thawngṭha ah hin Jesuh Khrih hi atu ah Johan dal thum caang thum dal thum caang 16 in caang 17 ah a van chim bantuk khan Pathian nih vawlei nangmah le keimah cu an kan dawt tuk hringhran caah hin a fapa ngeihchun te a pek i cu a fapa ngeihchun te cu zei caah dah a si ti si cun nangmah le keimah nih a run pek cu a run thlah cu nangmah le keimah nih a pakhatnak ah zungzal nunnak kan conak ding caah a si ti. A pahnihnak 17nak a timi cu Pathian nih vawlei hi a run thlah cu zei kan ti la, vawlei hi a bia ceih awkah a si ṭung lo, vawlei hi khamh awkah pei a si cu ti a ti bantukin tu caan ah Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hi na ca i ka ca thawngṭha bik a ngan thawngṭha vialte lakah a sunglawi bik le a lianngan bik cu zeihlah si ti si ahcun nangmah le keimah hi thihnak chung i kan umnak chungin zungzal nunnak kan kal khawh nakhnga ding ca vawlei ah a rak rat si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni hin a sunglawi tuk hringhran. Kha ṭha tein ruat tuah hna usih. Pathian na hmuh dan hi biaceihtu lawngah hmuh hlah ca. Thil pakhat na tuah sual le na tlamtlin lo takah Bawipa nih dan a ka tat kan ti cu mu si lo maw? Zumtu tiah kan timi zumtu nun tu ah khin cun Bawipa khi kan i pehtlaih khi ai dang ve ko. Atu ah ka chim duhmi cu khamhnak thawngṭha a si mu, khamhnak thawngṭha. Zumtu nun timi hi a um ve le cu zumtu nun tu ahcun zeidah a si ti cun a piangthar cangmi vialte hna nih cun na tuah bantuk tein na zun lai ti an kan ti ko. Cucaah cun thlarau ah thlarau lo ah na tuah si cun thlarau theitlai tampi na zun lai, taksa thil lo ah na tuah cun taksa na nunnak ah khan na rak hmuh ve ding kha a um ve ko. Sina beltin hika cathiang tu ahcun zeidah a si ti si ahcun a zum rih lomi hna, Pathian dawtnak chungah ai phum rih lomi hna, kan nunnak ah thil pakhat khat kan tuah paoh i mah le mah i sonhtarh, Pathian kan hei hmuh dan ah khin kan ṭih biaceihtu ding le mi a thatmi le mi bia a ceihmi lawngte bantuk ah le mi zei kan ti la thilrit a kan thurhtertu lawngte khin kan ruat. Sina belte in nihin ni caan ah cun cuticun si loin zungzal thihnak tiah kan timi amah Pathian he zungzal um kho ti lo hell mei ah tlami harnak chung i harnak khur kan tlaknak chungin Jesuh Khrih nih cun an kan chuah lawng a si loin zeitindah a ti ti cun zungzal nunnak an kan pek e tiah a ti. Le cucaah cun cu zungzal nunnak kan conak hnga ding caah cun Bawipa hi nihin ni ah zeitluk in thlan nang na nunnak ah hmunhma a lak ve ti hi atu caan ah hin hal ka van in duhmi a si. Nihin ni caan ah hin zoh hmanh kha zungzal nunnak ding ca cu lawng in maw an kan khap? Vawlei hi a rat ah hin zungzal nunnak an kan pek, sualnak zungzal thihnak chungin hell mei chungin an kan khamh lawng ma si? Kan thlarau cu zungzal thihnak hell mei chungin an kan khamh, an kan khamh cu lawng si loin hi kan taksa hrimhrim, hi kan pumsa hrimhrim zong hi kan thlarau ca lawng hin Jesuh Khrih cu vawlei ah a rak rami si loin kan pum kan taksa ca hrimhrim zong ah hin Jesuh Khrih cu vawlei ah khamhtu ding ah a rak ra ti hi tuzing caan ah hin philh hna hlah usih tiah thazaang pek ka van in duh ṭhan hna. Cu Christmas thawngṭha cu thlarau ah luatnak, khamhnak, zungzal nunnak kan co lawng si loin kan taksa hrimhrim zong nih hin harnak, fahnak, lungretheihnak, thihnak, ngaihchiatnak a phunphun thilrit nih an nenhmi chung hin kanmah le kanmah kan chuah khawh ti lonak hmun in, kanmah le kanmah kan thinlung kan ruahnak kan i khamh khawh ti lonak hmun hin Jesuh Khrih cu nang le kei ca chuah ding le khamhtu dingah vawlei ah a rak ra ti hi philh hna hlah usih, thei ṭhan hna usih, a thar in thei ṭhan hna usih ti hi a pahnihnak ah van in sawm hna ka duhmi a si. Ni ni caan ah Christmas lai hrimhrim ah cun Laimi kan caah cun kan i khi kan ngaih a chiat biknak thla khatlei ah cun thlarau cun kan i lawm tuk ko e. Vawlei lei cun he tiah Christmas ah khi Christmas in a phunphun in kan ṭam, zan kan vak, phun phun in mino tete hna nuamhnak kan tuah ko e. Sina belte in khatlei ah kan i nuam tuk rualrual in khatlei ah a pahnih zeidah kan mipi nih Laimi nih cun zeidah kan tuah ti si cun Christmas thla hi zun tuarnak thla bantukin kan i ruah. Innchungkhur khar ah kan dawt tukmi, kan i bochan tukmi kan pasal le hna, pa bik hna, kan pa le hna nih hi vawlei nunnak in an kan liam tak. Kan nu le hna nih, kan u kan nau hna nih, kan pi kan pu hna nih an kan liam tak tikah hin Christmas thla kan van phak tikah hin zun zun tuar in kan um. Zun kan tuar tuk i kan zun tuar ning hi a fak tuk. Atu lio ral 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 ruangah kan fanau tete nih an kan kal tak tikah hin nu le pa le innchungkhur khar cu chim loin miphun pi tiang in hi kan fale zun hi kan tuar. Zun kan tuar kan thlacamnak zong a simi cu Bawipa Christmas lai thla hin cun a zei si hmanh ah thihnak dar khing hi kan tlaih piak ko ti hi dawkaw kan thlacamnak cio a si cu. Cucaah cun ka chim duhmi cu cutluk cun Christmas lai ah kan tonmi thilrit khatlei i taksa i kan zun tuarmi hi cu um rih seh. Thinlung retheihnak, khurkhuaruahnak retheihnak, a phunphun in harnak tang i kan tlaknak. Macun kha pumsa duhnak sal ah kan tang. A cheukhat chungkhur khar le bang cu zeitindah kan si. Christmas hna hin cun chungkhur khar tling tein thlacamnak te he Bawipa thangṭhatnak he Pathian thangṭhat i Christmas caan sunglawi ti rawl i hrawm i cuticun caan hman hna hi kan duh hna. Asinain belte a cheu chungkhur khar ahcun kha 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 kan um kho lo. A cheu chungkhur khar ahcun zeidah kan cang? Chungkhur khar ah kan i bochan bikmi pa bik hna khi mu zu le sa he a kan um hnawh ciammam le inn chungkhur khar ah thlacam cu chim hlah. Christmas kan pha cang hi chungkhur khar ten Bawipa kan thangṭhat hna lai. Kum thong hnih le kum 20 le kum thum kar kan hlannak ah Bawipa nih mu an kan umpi le Christmas thla te zong kan chungkhur khar ten Jesuh Khrih vawlei cungah a rak chuah thla. Misual an kan tlanh thla thihnak in zungzal nunnak ah an kan pekmi an kan kalpimi a camtuak thla lunglawm tein kan dong hna la tiah a cheukhat chungkhur khar cun i siknak ṭahnak mitthli he hawi chungkhur khar nih le an chungkhur khar tin Pathian an thangṭhat ciammam le lunglawm taktak in an fale nih le chim an hei ngaih ning nawl an hei ngaih ning duh an hei num ning cu dirhmun i khua an sak lio ah khin mu a cheu chungkhur khar cu innchungkhur khar ah pa bik maw asiloah innchungkhur khar ah nu bik maw asiloah fanu fapa hna maw zu le sa in pumsa duhnak in Si ṭhalo hna tawng in chawnh awk biak awk ṭhalo in thlacam awk zong sawm awk ṭhalo in innchungkhur khar kan hmang si lo maw? Cu tikah cun zeitluk in dah nun re a theih, zeitluk in dah ngaih a chiat, zeitluk in dah lung a fah. Cucaah cun atu caan ah thazaang pe kan duhmi hna cu hihi philh tuah hlah. Jesuh Khrih vawlei i a rak rat cu vawlei khamh awkah a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na innchungkhur khar kha thla na cam khawh lo ruangah khan na lungre thei hlah, na ngaihchia hlah. Na innchungkhur khar zu le sa nih vawlei cung pumsa duhnak nih asilo na fanu na fapa nunnak kha si ṭhalo thil ṭhalo tuahnak nih na innchungkhur khar a nenh le zun tuar in na um lio kha nihin ni caan ah na lungre thei hlah, na ngaihchia hlah, na lung ah i fah sak hlah. Amah belte cu thazaang pek kan duhmi hna cu vawlei khamhtu dingah Jesuh Khrih a rak rami hi sawm awk na theih lo ding belte tu hi cu a poi taktak a si. Na nunnak ah sawm awk na theih lo ding tu hi cu ngaihchia tuk ngaihchia tuk ding a si lai. Cu ruangah cun do atu caan zongah thawngṭha kan in chimhnak hna si cu thawngṭha cu hihi a si. Zei bantuk dirhmun na dir zongah kha na dirhmun ah khan an khamh khotu Bawipa a um ko ti kha si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. An khamhtu Bawipa a um ko, an khamh khotu kha na dirhmun a chia tuk na timi dirhmun chung kan an luattertu le khamh khotu Bawipa vawlei ah Jesuh Khrih cu a rak ra cang. Pa Pathian nih vawlei ah a rak thlah cang. Na tlaknak khur chungin an khamhtu dingah Bawipa a um ko timi thawngṭha hi a pahnihnak ah chimh kan duhmi hna a si. Mary cu vanmi nih an rak ton ciammam i Mary cu vanmi nih an ton Mathai dal khat cang hlei sarihnak ah an ton i zeitindah a ti ti si ahcun sorry si Mathai chungah an Luka thawngṭha chungah Luka thawngṭha chung ta kha ka van rel ṭhan lai i mu. Luka thawngṭha chungah hin Mary cu an van ton ciammam mi zeitindah a ti an ti ti si si ahcun na cungah daihnak um ko seh ti hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh cu lawng si loin zeitindah an ti ṭhan rih ti si ahcun Pathian caah hin zeitindah keimah cu ngaknu thiang ka si ṭung a ti la Luka thawngṭha dal khat chungah khin zeitindah keimah cu ngaknu thiang ka si ṭung zeitindah Thiang Thlarau cun fa cu ka pawi khawh la ti a ti cu fa, fa cu ka pawi khawh lai ti a ti i zeitindah an ti ti si si ahcun Luka thawngṭha dal khat cang 30 le cang nga nok zawn khi ka van rel cang 30 le cang li nak khi ka van rel hmanh la. Mary nih vancungmi cu a thawh i ngaknu thiang ka si ṭung zeitindah hihi cu a si khawh lai tiah a ti. Vancungmi nih cun an leh i Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai. Hallelujah. Hi ruang hin a thiangmi fa cu Pathian fa tiah ti a si lai tiah a ti. 37 nak ah cun zeitindah a ti? Zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni na piahtana nak hin Bawipa hi a ṭhawng deuh ti hi thei tuah. Nihin ni na sinak hnu hin na chungkhur kha na zoh i hawi chungkhur kha Christmas ah lunglawm tein Pathian an thangṭhat ti na hei hngar i na pasal na zoh i lungrethei na um i mitthli tla na um i na nupi na zoh i lungrethei le mitthli tla na um i na fanu na fapa na zoh hna i lungrethei le mitthli tla le ngaihchia na um kha nihin ni caan ah kha na ngaihchiat le na mitthli tlaknak khan thil ti khotu Bawipa tu kha sawm ko ti kha kan sawm. A caan ahcun na ka ti men lai cu kan nu le tampi nih an ka timi cu Monica nu Bawipa sinah hin thla ka cam lengmang ko e ka thlacamnak hi a sau tuk cang e Bawipa nih hin a ka let lo le a caan ahcun Pathian sin thlacam zong hi ka huam ti lo a ka timi zong nan um kha. Nihin ni han Pathian thawngṭha a rak ngaimi nang te na si ve sual maw? Pathian sinah thlacam huam ti lo tiang in na nun a rawk ve maw? Bawipa sinah thlacam nuar tiang in na thinlung a kekkuai ve maw? Tu zan zan ah thazaang pe kan duhmi cu atu caan te ah thazaang pe kan duhmi cu kekkuai in Bawipa sin i panh na duh lo kha cu Satan ai lawm tuk la, Satan ai lawm tuk la. Satan nih ka mission ka awng min cang hi, ka mission ka tlamtlinh cang hi a ti la. Bawipa a cawlcang kho lai lo. Na ngaihchiat zeitluk na lungfah lio zongah khan na lungfah bu leng na ngaihchiat bu khan Bawipa kha panh ko ti kha tu caan ah hin thazaang pe ka van in duh ṭhan mi a si. Zeicahtiah cu chung cun a kan khamh khotu hi van le vawlei kar ah hin zei bantuk thil hmanh a um lo ee. Van le vawlei kar ah hin zeihmanh hi a um lo ee. A kan khamh khotu um tuah seh law Bawipa nih cu bantuk thil cu an kan pe hnga lo maw? A um lo caah cun pei a fapa ngeihchun te cu vawlei ah nangmah le keimah cu kan tlaknak khur chungin chuah ding cun cu kan dirhmun le sining chung cun khamh ding cun Bawipa nih a fapa Jesuh Khrih cu a van thlah a si cu. Le cu caah cun nihin ni caan ah hin atu ah ka van rel Luka thawngṭha dal khatnak chungah ka van rel bantuk khan Pathian caah hin tuah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo tiah a ti le na chungkhur khar dirhmun khan Bawipa nih an chuah khawh ko ti hi thazaang pek kan duh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sarah sin zongah Bawipa nih tihin zeitindah a ti ti si ahcun Sarah zei ruang ah thlan na nih ko Bawipa caah a har tukmi thil hi zeidah a um tiah a ti cu. Bawipa nih khan daw Sarah cu hmaikum atu tikah hin ka rak ra lai i nau na pawi la tiah a ti cu. Atu tin ah han ka run ve lai i nau a pawi la a min ah Isak nan sak la tiah a timi kha fapa a pekmi hna kha fapa kan pek hna la tiah a timi kha dakaw kei cu ka tar tuk cang cung ka si kho lo tiah a ti le ani a chuak cu ani le dakaw cu lio cun vancungmi nih a timi cu Sarah Bawipa caah hin a har tukmi thil zeidah a um tiah a ti cu. Nihin ni ah hin Bawipa caah hin zeidah a har tukmi thil a um ee? U le nau hna, nu le pa hna, nihin ni ah hin zeidah Bawipa caah a har tukmi a um? Nangmah na nunnak ah a har ruang maw Pathian caah a har ve rua tiin na ruah? Cu kan khur khuaruahnak kha atu caan hin thleng hna usih tiah ka van in sawm hna. Cu na khur khuaruahnak cu atu caan hin thleng tuah. Bawipa caah a har tukmi thil zeihmanh a um lo ti hi kan nunnak hin i fiang hna usih. Christmas thawngṭha cu zeidah a si? Bawipa caah a harmi a har tukmi thil um lo. Bawipa caah a si kho lomi thil a um lo. Cucaah cun Pathian caah a si khawh ko caah hin zumhnak he tu hin kar hlang ko i tlaih ko Bawipa kha. Na nuar zongah, na thinhan zongah, na ngaihchiat zongah Bawipa sinah khan na thinhannak kha chim. Bawipa sinah khan na ngaihchiatnak kha chim. Bawipa sinah khan na zumh khawh lonak chim. Bawipa sinah khan zeitluk in dah na temtuarnak kha chim. Chim law, na chim law si law, na duhmi zong kha Bawipa sinah chim tuah. Cucu cu Christmas nih a kan phurhmi thawngṭha a si. Zei ruangah cu chung cun a kan chuah kho tu hi Bawipa lawng lawng a si caah hin cu Pathian nih cun na chimnak le na aunak kha a caan a za a ti tikah hin a biakam cu a tlinter hrimhrim. Zeicahtiah rak ka au law kan leh hna la an kan titu Pathian a si. Hallelujah. Pathian nih rak ka au law kan leh hna la ti an kan ti. Cucaah cun kan auhnak kha kan auhnak aw a theih lai an kan leh hrimhrim la thil ṭha an kan duhpiaktu cu Bawipa a si. Bawipa sin hin thil ṭha Bawipa nih thil ṭha na nun kan nun ah hin tingco dih hna seh ti an kan duhmi a si. Kan chungkhur khar hi rawk seh ti an kan duh lo. Kan nunnak hi zu le sa le vawlei cung pumsa duhnak le thil tampi nih hrawk hna seh ti an kan duhpiakmi a si lo. Pathian nih an kan tinhpiakmi cu thil ṭha co le innchungkhur khar hi thaw a chuakmi chungkhur khar kan si ding hi Bawipa nih an kan duhpiakmi a si. Cucaah cun nihin ni ah hin Bawipa kha chawn ko hmanh, Bawipa nih a caan a za a ti tikah hin Pathian nih na nunnak a thluachuah an coter hrimhrim la timi kha van chim ka duh. Christmas ni ah zeidah a si ti si ahcun Pathian nih hin bia an kan Christmas thawngṭha cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih bia an kan kamhmi hi zei hmanh ah a pelh bal lo. Pathian biakamnak hi zeitik hmanh ah a pelh bal lo. A tlinter zungzal timi hi Christmas thawngṭha nih a thar in an kan theihter ṭhanmi a si. Cucaah cun Bawipa nih hin thla ka cam ko, ka au ko, atu tiang a tling bal lo tiah na lungre thei hlah. Ngaihchia zong in um hlah. Nangmah le nangmah nunnak nai zoh tik zong in i phuhrung zong in um fawn hlah. Bawipa nih bia an kan kamhmi thil ṭha cu a caan a tlin tikah an kan pek zungzal ko. Minung sinak cun rau hmanh sehlaw Bawipa nih an kan kamhmi cu a tlinter zungzal ko ti hi a pahnihnak ah van chim ka duh. Cucu cu Cathiang chungah khin kan van hmuhmi cu zeihlah si ti si ahcun Mathai dal khat cang hlei sarihnak chungah khi ka van rel ta hmanh lai mu. Cucaah Abraham in David tiang chan 14, David in Babylon sal i an tan tiang chan 14, sal i an tan in Messiah chuah tiangah chan 14 a si. Atu chan 14 cu vialte cu kan van peh tikah hin a chan in a generation chan kan van timi generation in si mu a generation bak hin generation 43 tiang bak si Abraham in van tuak hmanh u kha Adam chan in van ti hmanh u Pathian biakam Pathian nih Abraham sin i bia a kamhmi lawng a si lo cu tuak hmanh u Evi le Adam vawlei ser hram thok ka ten dawh si cu. Vawlei ser hram thok ka ten Pathian nih vawlei mi khamh dingah Jesuh Khrih hi vawlei thlah dingah a kan tinh piak cangmi si bia an kan kamhmi a si. Cucu a biakam a tlinnak ding cahan Abraham chan in kan van rel hmanh ah hin a generation in generation 42 tiang bak a rau. A hei rauh tuk ning cu van tuak hmanh u. Isaiah nih khan bia a rak phuan ve. Isaiah dal cangkua dal ruknak zongah khan kan van hmuhmi cu Isaiah nih fapa pakhat pek kan si tiah a ti le bia a rak phuan ve. Bia a rak phuan ve. Kha bia a rak phuan lio te kha zeidah a si ti si ahcun Israel rammi kong kan zoh tikah hin Israel hi muihnak nih a khuh. An caah hin muihnak nih a khuh, sal in an tang i muihnak nih a khuh i an caah hin ruahchannak pakhat hmanh an rak ngeih lo lio caan si. Chaklei thlanglei an zoh, nichuah nithlak an zoh, an ca hrang ah an luatnak ding hin ruahchannak pakhat hmanh a rak um lo lio caan a si. Cu a rak um lo lio caan ah cun Isaiah nih hin bia a rak phuan ve mi cu kan caan fapa pakhat pek kan si. Amah nih cun hi tluk in ruahchannak a um lomi a muimi chung hin ceunak an kan pek lai, luatnak an kan pek lai. Amah cu an kan khamhtu a si. Fapa pakhat an kan pek a chuak lai ti kha bia a rak phuan. Israel mipi nih cun an i ngei tuk le Bible scholar pawl le bang nih cun an ti le bang an tinak le bang ahcun Isaiah nih hin bia a rak phuan ve i Jesuh Khrih hi a rak chuak colh rua la tin a ruah ve le nau puan hna rak i cawk ven ti cu naute zohnak ding caah nau puan tu tuak hmanh u kha. Cu tluk cun harnak le lungretheihnak an um lio nau puan ai cawk na tein khuaruahhar a simi cu Isaiah nih bia a phuan i kum 700 a rauh hnu ah tuak hmanh kum 700 an a rauh hnu ah Jesuh Khrih cu vawlei ah Messiah cu a rak chuak a si. Ai rauh khawh tuk ning cu minung sinak in a rau tuk ee. Minung sinak in a caan ah cun a ni le a thla hi a rauh tuk tikah hin ti kan nunnak hin kan tuar kho tawn lo. Kan chungkhur khar sining pumpak kan nunning kan i zoh tik kan dirhmun kan zoh tikah hin minung sinak in kan hngak kho lo. Pathian biakamnak hi kan lung a hring. Minung sinak in Pathian biakamnak kan lung a hring. Kan zum kho ti lo. Thla an kan campiak i fiang tuk in kan nunnak ah bia an kan phuanpiak mi hna te hna kha kan cohlang kho ti lo, kan zum kho ti lo. A caan a van rauh thluahmah cun Pathian bia kan rel, kan rel, kan rel i Pathian biakamnak kan nunnak i a ṭhawn tuknak kha kan tinco ko na tein a caan a van rauh thluahmah cun kan zumhnak hi ai hnin thluahmah, ai hnin thluahmah. Cu dirhmun ah kan um. Asinain beltin atu caan ah thazaang pek kan duhmi cu Christmas nih a thar in an kan theihtermi thawngṭha cu Pathian a biakamnak cu zeitik hmanh ah a pelh bal lo. Zeitluk in a caan a rauh zongah, zeitluk in a chanchan a rauh zongah hin Bawipa nih bia an kan kamhmi hi na chungkhur khar luatnak ding, kan chungkhur khar hi a muimi thilrit nih a nenh i pumsa duhnak saltang i chung i kan tlannak le Satan hremnak le ṭemṭawnnak tang i kan umnak chung hin Bawipa nih an kan khamh ko la timi a bia hi an kan khamh hrimhrim la timi a bia hi a pelh lo ti hi atu caan ah hin a thar in thei hna usih ti ka van in duhmi hna a si. A pahnihnak ah zeidah a si ti si cun Pathian bia kamhmi a pak ahcun kha chan kha tiang tiang kha an rau. Simeon kong kan van zoh hmanh lai. Simeon hi Mathai dal hnih caang 20 Mathai Mathai zawn ah khan kan van hmuh i mu Mathai zawn te kha ka van rel ta lai. Eh, Luka thawngṭha ta kha ka van rel ṭhan na sorry si Luka si mu. Luka dal hnih chungah khin zeitindah kan hmuh ṭhan ti si cun 25 khan Jerusalem khua ah khan mipa pakhat a min Simeon a simi a rak um. Amah cu miṭha Pathian a ṭihmi kha a si i Israel khamhnak ding a rak hngakmi kha a si. Thiang Thlarau nih khan a umpi i Thiang Thlarau nih cun Bawipa biakammi Messiah na hmuh hlan cu na thi lai lo tiah a ti. Hallelujah. Thiang Thlarau nih a hruainak thawngin Simeon cu biakinn chungah cun a lut. Ngakchia Jesuh cu a nu le a pa nih phungning in tuah awk a si tiah an ti ningin biakinn chungah an rak luhpi tikah a ti. Simeon cu Simeon nih cun a rak pom i Pathian cu a thangṭhat e. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Pathian nih Simeon a kamhmi cu Messiah hi na pom lo na pom hlan lo cu ti na thi la lo ti miṭha Pathian a ṭihmi tuak hmanh cu Pathian a ṭihmi a biakam kha fek tein ai tlaih peng. Zeitluk caan sau a hngah zongah zum lo na um lo ai tlaih peng. Bawipa nih a bia a kammi cu a tuah hrimhrim ko la ti kha a zumh peng le a zumh bantuk tein Jesuh Khrih cu a pomter le a cawiter le Messiah cu a hmuhter le ai lawm tuk i Bawipa a thangṭhat ti kha kan hmuh. A tang deuh na van rel ṭhan ahcun zeithla na hmuh ṭhan lai ti si si ahcun 36 nak zawn ah khin Prophet Ena timi nu na hmuh la. Prophet Ena cu zeitindah Jesuh Khrih nih a ti zeitindah Bawipa Thiang Thlarau nih a ti ve ti si si ahcun ka van rel ta hmanh la. Prophet nu pakhat a min Ena an timi zong kha a um ve. Amah cu Aser phun chungmi Phanuel fanu kha a si. Amah cu a tar ngaingai cang. A vai he kum sarih lawng an rak um ṭi manh i atu cu kum 84 a si cang. Biakinn kha a kaltak bal lo i chun he zan he Pathian kha rawl ulh le thlacam in a bia. Amah zong cu cu caan te ahcun a ra ve i Pathian cu a thangṭhat i Pathian nih Jerusalem cu a tlang a tlanh ṭhan lai tiah a hngakmi vialte hna sinah khan ngakchiapa kong kha a chim e. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Tuak hmanh Christmas nih an kan phurhmi, Christmas nih a thar in kan nunnak ah tincoter an kan duhmi cu Bawipa a biakam cu a tlolh bal lo caah hin zumhnak te zei bantuk dirhmun na dir zong i tlaih peng ko hmanh Bawipa nih a biakam cu a tlinter zungzal timi a si. Cucu cu hika hin Prophet Ena nunnak ah kan hmuh. Prophet Ena cu a tar cang a ngaingai ti cun Prophet Ena hi a nun a kha tuk ko dakaw. A no lio tein a pasal nih a thih tak nuhmei dirhmun in kum 84 tiang bak a nung i tuak hmanh Israel kha lio chan hi kan Bible chan lio ah hin nuhmei dirhmun timi khi a har tuk dakaw. Atu chan bantuk nuhmei dirhmun he ai ai lo lo. Hi nuhmei dirhmun timi hi a rak har mi pumpawcawmnak zongah thutdir cawlcanghnak zongah har ngaingai in a rak ṭhu dirmi an si. Cu ruangah cun dakaw Ruth Ruth Naomi Naomi kha a ram i a kir lio ah khan Ruth nih kan zulh la ti a ti ah khan a hi kei nu a hi kei tarnu hi zeidah kan pek khawh ti la ti a ti cu khatlei ah fa lawng a si lo din le ei in siseh a zeizong in a hi keimah nuhmei nu keimah a upa cangmi nuhmei nu nih zeidah kan tuah piak khawh la ti a ti cu chim duhmi cu nuhmei pawl kha lio an dirhmun kha a rak kha tuk cu ruangah cun pei ka nun hi a kha tuk ti ai ti ruangah Naomi ti zong ai ti phah nak ah si cu le cu ca cun hi lio nuhmei dirhmun hi a kha tuk mi nun an si sihmanhsehlaw cu tluk i a kha tuk mi nun ko zongah cun Bawipa hi zeitluk i a nun a khat ko zongah Pathian sin i thlacamnak le rawl ul in Bawipa a biakinn kha a thlah bal lo a kaltak bal lo Chim duhmi cu zei bantuk nun kha dirhmun i a dir zongah Pathian ai tlaih peng. Hallelujah. Bawipa ai bochan peng. Thlacamnak in Bawipa hmai ah a kun peng. Cu ruangah cun a sunglawi tukmi Messiah kha Jesuh Khrih vulei i a rak rat i biakinn chungah phungning bantukin an rak ap lio ah khan Bawipa nih a hmuhter ve nak a si. Kum 84 tiang dakaw tuak hmanh hi biakamnak a cungah fiangte a hmuh khawh ve nak hnga ding caah cun a rak hngah ve tinak a si cu. Le cu caah cun a donghnak bik ah thazaang pek ka van in duhmi hna cu kan nunnak ah hin harnak tampi kan tong ko lai e. Nenhtu thil tampi kan tong ko lai e. Atu lio caan hna thawngtha tiah timi nun hi a har ngai ko, ngaih a har ngai kan thinlung ah hin. Ngaih a har ngai, a cheu le bang cu Christmas ah rawl thaw zong ei lo ding ti hna kan i ti cu mu. Zei ruangah kan dirhmun ah kan sining dirhmun hi a zei si hmanh ah a kha tuk caah hin zei bantuk lo thangthat lawng hitin um ko usih. Kan chungkhur khar hi tete hin va ṭhu dir ko usih tiah timi zong kan um men lai cu mu. Asina belte in zei bantuk dirhmun kan dir lio zongah Prophet Ena nunnak nih an kan cawnpiakmi cu Bawipa hi i pehtlaih peng nunnak hi si ko. Amah kha tlaih peng nunnak kha si ko. Cuti i na tlaih ko a si si ahcun nihin ni caan ah Bawipa sin i na halmi, nihin ni caan ah Bawipa zei kan ti la, Bawipa sin i na hlammi nun, na chungkhur kha nih a herh bikmi, na nunnak nih a herh bikmi, kan ram le kan miphun nih kan herh bikmi nun hi zeitluk i a thami nun dirhmun kan kal zongah kan i tlaih peng ko si si ahcun Bawipa caah hin a si kho lomi thil a um lo te. Bawipa nih hin a bia kamh ning bantuk tein luatnak teinak an kan pek lai i kan tlaknak khur chungin an kan chuah ko la timi te kha atu caan ah van chim ka duhmi a si. Rom dal riat cang 30 le cang hnihnak ah cun a fapa hrimhrim hmanh kha a zuah ṭung lo kan dihlak ca pei a pek kha a fapa kha an kan pek thil vialte zong hi la in an pa kan pe hnga lo maw? Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Jesuh Khrih cu Pa Pathian nih vawlei ah a run thlah cang. Cu a run thlah cu kannih sual phawt dingah le sual biaceihtu dingah a si hrimhrim lo. Jesuh Khrih cu vawlei i a rak rat hi na ca ka ca khamhtu dingah zungzal nunnak petu dingah a muimi a kha tukmi nun thil tampi nih a nenhmi nun vialte an kan khamhtu ding le luatnak an kan petu dingah vawlei ah a rak rat a si. Rom nih an kan timi a fiang tuk e a fapa hmanh an kan pek ahcun a fapa ngeihchun te hmanh an kan pek sian ko a si si ahcun zeidang thil vialte hi la in pe lo in an kan um hnga maw? A fapa nakin a sung deuhmi thil a um ṭung lo. A fapa nakin Pathian caan a sung deuhmi thil a um ṭung lo. A ngaingai te ti ahcun Pathian nih thil a neihmi a tam tuk. Vang tampi a neih, thlapa tampi a neih, vawlei tampi a neih. Van le vawlei vial a chung ummi vialte amah ta lawng te an si. A fapa nakin a sung deuhmi thil an um ṭung lo. A fapa ngeihchun te hmanh an kan pek ko a si si ahcun zeidang thil vialte hi pe lo in an kan um hrimhrim la lo. A biapi mi tu cu nihin ni ah Christmas caan sunglawi ah hin Christmas thawngṭha nih an kan phurh bantukin nang na nunnak ah hin Bawipa hi na chungkhur khar ah hin zei dirhmun na dir zongah nuar tak si loin le hnulei chit tak si lo le hlam duh lo le hmunhma pek duh loin um loin na nunnak in hmunhma rak pe ve hmanh. A thar in Bawipa rak au ve hmanh. Bawipa Jesuh nangmah nih ka khamh ko. Nangmah nih kan luatter ko. Nangmah nih teinak kan pe ko. Bawipa hi vawlei i nang na rat hi kan hawinu kan hawipa chungkhur khar ca lawng si lo keimah ka ca zongah a si kei le ka chungkhur khar ca zongah a si tiah rak ti law Bawipa cu na nunnak rak sawm law na chungkhur khar kan hmunhma rak pe ve hmanh. Bawipa nih Bawipa ca a si kho lomi thil a um lo tiah a ti bantukin na chungkhur khar na tonmi harnak chung le na chungkhur khar sining dirhmun boruak pi hi a khup thal Bawipa nih an lehpiak hrimhrim ko la timi kha tucaan ah hin thawngṭha chimh le hrawmh ka van in duhmi hna si. Kan theihmi thawngṭha Bawipa nih kan zate ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.